Longnit along alam ke aputhak chingki chethan ponsi lam chepangsam pon. Upper Daigrum Lokhiram arong arat atum thurpak pen chek adelong kacheselam pon. Bokajan Circle Agriculture Department atum sok ke-e asai kedeng pon. Aphrangsi birta kelang arat do-an aphan kardom pajirlo, kardom. Non neli Karbi Longri Birta kethan abang Sami Ojang Terangpi, non birta angton pen arjupon. Kedamtang Paipai niphai isi arni, Longnit along Karbi Lo Charli Asong mate KSA atum aphan areng ahu kapaso alam aputhak, pini Paipai niphai kethom arni, Diphu Lumding Road kedam atovar along kedo KSA asaihem along, KSA atum aphan areng ahu kapaso dunvek atum lapen KSA atum angbong chingki chethan ponsi lam chepangsam pon. Lapen KSA atum aphan ke-ot dunvek abangphu atum ta chokchedetlo pusi chekubir ponsi, KSA atum aphan diya chohang ponsi, mo kevangjilang arni KSA atum aphan lapuson asai klemklelo. Lapen KSA atum keklem kedam along un-an cherap chetodunpo pusi pherangke athengno ningje pon. Labangso kachingki kachethan pon along KSA amaiphu Simeon Rongphar, Inglongpho KSA Organizing Secretary George Timung lapen KSA along klembangphu bangphi atum chetongdun. Nanglitum aphan isi kapachini kangtung abang lapu henlo. It was just a misunderstanding, although penang atum dak alam abang kaprek ave abang kepon-i aphansi bor-i thurong ajoine chot, ahokpet re thang anset alam kethe lason ke ave. Nelitum angbong thang son nening khaino ba ning cheso lason abang ave. Lasi, aphrangsi nelitum akero pi ingtung Mister Ram Teron, lapen alanglitum halaso misunderstanding angbong abang. Laso nanglitum aphan misunderstanding ave, nelitum dak thang kaheno ave, kachematha ave pu nanglitum aphan aphrangsi, nanglitum aphan nelitum activity pen chepaklang ingtung. To, aphan isi na chethan ingtung ba na cheser kangtung alam lapulo ho. Kevangjilang arni pusitame, pini arni ko-an ma, KSA aphan nanglitum koson abo pon nangkachinghon, aman nangchipi lapen kaiketa KSA along nangcharjabunthip apot pini arni, an arni nang ko-an ma kaiketa KSA aphan nangcharjabunthip nangchinghon nangchepaklang thek apot chorolo lapen kevangjilang arni ta lasonsi nangchinghonpo nangarjapdunpo pusi ningthelo. Lapen lastly neli nanglitum aphan nang choningridun kangtung abangke kopine KSA atum aphan pine misunderstanding do ba kopine akhaino kamatha pusitame kevangjilang arni sitame KSA klembangphu bangphi atum ta api do apai do, a president do a secretary do. Lasi hajat a step le dengji pusitame KSA along ko-an sitame kevangjilang sitame misunderstanding le do pusitame la president secretary along hajat alam tame nangpale pen le hajat step tame dengponlonang la-an pen. Tong, KSA pen chenglok, penang an hamphang asong along songjapo do-an. Lapen pini ladak aphrang at kedosar KSA along leaders atum, lapen lapu Jyotish, Ram, lapen Bida, lapen hala songja, lapen Rang Rongpi kadokave aphan tame neli ahin pen aphrangsi, alangtum kadokave apor nangkachipidun apot neli ahin pen alangtum aphan akero pi pajirlo. Si alamthe abangke thepik alam lapu ave. Rat aphan pachini dam meme lapuson alam ave. Ta damtang atumi dik lo ke diho. Atumi dik putangte pinomat tarik isi August 1 arni Siloni along penang an video ka-viral do hadak isi ni aghotona kedo pen. Si laso ghotona kopi pusi dokok ma, kosonsi dokok ma, komatsi kechok ma, masi kechokche ma. Halabangso alam abang nelitum kepading damji aphan atum ning hanghe. Kechokche komat ni dolo ladak. Laso kechokche ajoine si video abang klanglo. Ta laso video keklang pen ajok penang an atum ke dak ali kecho-en pen, ladak itum KSA aphan pen chenglok, Karbi akhei aphan isi nongno kejo, nongno kevanji aphan kamatha dolo. Dam ajak along ala portal along, news along ajak keklang abangke Jhankar Saikia ahut a-case, Kangthilangso case pensi, laso reference si kevansi non ta halasonsi kamatha. Karbi atum ke a-or adur lasonsi kachelar avelang. Lasonsi kamatha. Ajak atum abang pulo KSA atumsi kechokche. Alangtum methang kechokche abang lahenlo je komane atum aphansi ketheng kechokdam. Alangtum kechokche dokok. Laso ajoine si alangtum areng keso lo ke. Public atumsi kedhulailo. Lason ketok atum si me dolo. Ta ahokpet alam abangke lahenlo. Halaso ghotona along akechokche ba akechok kadokave hadak involvement atum aphan itum pini dak hanglo. KSA office alongsi hangsi chingvai chingsailo. Laso along pen abangke pini hadak incident along kedovek atumsi pini rat aphan punon ba media hoi pen. Komat aphansi pachini abangke media hoi pensi pachini, alangtum hoi pensi pachinipo. Nelitum jongjong pen kani kangtung abang la-anchot. Majok le kechokche do sitame, akechokche kepebatdun abang keklem abangke ingtonsi keme. Akechokche along ansose kepachokchedunji aphansi keklem pulo tangte lake Karbi akhei aphan, Karbi ahamphang aphan lake kaheno abangsi lake nangklangbompo. Lasi chokche dolo pute kepachokji atovar koson ma, halabangsi keri abangsi kenangsot. Pini laso amei pen neli ahok ahak abangke alangtum aphan itum ning oilo. Komane Ram Teron, komane Bida Taro atumsi nelitum KSA along nangklemdun. Ako Songja Tisso ke lake KSA along jat kali, Diphu Government College along Students Union body along alang abangke kongchun abang kikhi tang abang phulo. Damtang apor alangli Diphu Govt College along kecharli ariso ejang atum aphan akesung along karjapidun tang abang phulo. Lapuson abang phu aphansi hadak abangke penang an achoi kangsek ketheng kechok abangke nelitum ta sentiment do. Tame laso sentiment abangke nelitum jongsi proper way utilize kali putangte lake ansose si lake amit kethupo. Thangbak be alam si labangke kachebong me chechok me alam si nangpujipo. Si itum mathasi pupu atum aphan hanglo, atum pen chingvaisi, alangtum pen kopima non alangtum kamatha alam abangke rat aphansi alangtum paklangponpo. Lasi kejutsi abangke lahenlo, kevangji arni tame kechokche ke mudal along doji. Karbi atum ke kechokche avedetji pu neli pudamde. Ta laso kechokche along abangke kachepakengdunji aphan nangli neli hamphang asong atum an tame itum jongsi lapu kachepakengji aphan itum klemdunbompo putangte, itum a-Karbi sitame chepakengponbompo, keme ta damponbompo, lahenlo. Lasi alangtum pen lam paningjelo na. Keklem atum abangphu bangphi atum aphan chorolo. Lapu Ingti sangho, Timung sangho, Kiling sangho, lapen lapu Rongphar sangho aphan chorolo. Nelitum aphan akesung pen nangpajok abangke nangkangsaidun thek-ik apot. Arnisi Longnit along aghotona lake nelitum ta kechokche do. Athema asomar aphan arjuje pakka ke pen nelitum ta inut arleng kesarai sap pen ajok iri abang chirungdundetlo alam abangke. Lasi non abangke la alam abangke pupu ta kechok kechokche ta chejong na thai ave, nelitum pupu tame ining cheso ave, aphrang ateng cherap chetuji pusi neli ahin pen ke matha, lasi ako mo aphi ta beson ke matha-ikbompo, cherap chetu nangji pen KSA aphan madu tame cherap nangji pu abang neli rat aphan message pi-iklo. Maiphu lapen chunbang pen dak KSA along cherapdun korte ingjir kadokave aphan ning kangsam kardom pajir-iklo. Lapen neli KSA asong aphan choro parlo. Pini nelitum dak pangsi pini incident along chokche klemdet asapso dokoklo. Lasi la-an thoi thak sitame KSA ahin pen nelitum aphan nangkangsai, ingsamjin pen nangkangsai apot alanglitum aphan choro ringne. Lapen kaike tame, mo non aphi tame, neli tame KSA aphan manpeng pipon ponbomji. Lapen neli isi choningri pudunlang, kadokave Karbi Anglong arat, lapen non ove kimi atum aphan me KSA along kaike cherapdun dari aphansi choningri pon-iklo. Lakha 25 Nilip MAC constituency kaparlo, Upper Daigrum, Lokhiram arong arat atum, Daigrum aroi along kemesen lapen kethirthip adelong kavedet ajok, rat atum kachehelatji aphan akesung dokoklo. Lasi rat atum kedam kevang asap akejoi muchotji aphan mathaponsi, rong arat atum thurpak pen chek adolong kacheselampon. Labangso chek adolong kekim kerangpon ahut, ning keme pen rat asai klembangphu, Jem Phangcho, amethang jongjung akhi pen akenangsot heihui ahormu kerap pajirdun. Labangso chek adolong kekim kerangpon along rat asai klembangphu Jem Phangcho kacherap kachetodun thek apot, Upper Daigrum arong arat atum Jem Phangcho aphan kachoro pajirpon. Paipai niphai isi arni, Balipathar number adorso, Dhormon Sing Bey arong along kedo, Jannat Sing Bey arit pini Bokajan Circle Agriculture Department atum pen Hybrid 6444 asok ke-e kesom arni, Bokajan Circle Agriculture Department atum pen demonstration asai dengpon. Pini labangso asai along Agriculture Department atum pen nangkachetongdun ADO Odit Phukon, ADA Lawrence Timung, ADA Tomsing Teron lapen SGB Jagannath Sing Bey atum pen chetongdun. Pini labangso asai along sok ke-e ADO Odit Phukon ahin pensi sok ke-e kesom pangchengponsi ADA Tomsing Teron lapen penang an angjir marli atum pen sok ke-e alon chipipon. Lapen labangso asai kedengpon ahut number adorso havar arat atum pen sai katiki apor ahut lang kelong kesung aputhak alam chethan chimumpon. Lapen ADO lapen ADA atum aphan pinpur alo ta pajirdun. Sangti Hidi pen Projen Terang report, KLB News. Alana eno ho, bang ho. Wo jo. Pen lut ke dik dalo. Perdun rong mo pulo neke. Eta, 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 eta ke de. এটা মানে দুইটা লগাব দিছো, ছাৰ। আচ্ছা। দুইটা লগাব দিগদাৰে হ'ব। সেই দুটা ঠেক jo। Prap diri pun eta। Pini abirta la-ansi kangton cholo, kadokave aphanta kardom.